Psalm 119 ac adnod 97. Mor gi gennyf dy gyfraith di, hi yw fy myfyrdod beinydd. Mor gi gennyf dy gyfraith di, hi yw fy myfyrdod beinydd. Fel wedi dweud, yn barod, wi am bregethu dros yr wythnosau nesaf trwy'r 10 gorchymyn, ac wi am bregethu ar bob un o'r gorchmynion ar y 10. Ac felly fe fyddwch chi'n gwybod beth yw'r testyn cyn dod i'r cwrdd. Heddiw wi am gyflwyno y mater. Felly fe fydd y bore yma a heno, i ddweud y gwir, yn y ragamadrodd i'r 10 gorchymyn, yn gyflwyniad i'r mater. A'r bore yma, wi am ofyn y cwestiwn syml ac amlwg. Pam? Pam astudio y 10 gorchymyn gyda'n gilydd? O gair arall am orchymyn neu orchmynion yw cyfraith. Neu, gair arall, deddf. Y deddf moesol fe fyddwn ni yn dweud. Pam edrych arnyn nhw gyda'n gilydd? Tybed beth oedd eich ymateb y bore yma cyn y darlleniad wrth i fi gyhoeddi fy mwriad? Tybed os oedd yna rhywfaint o siom yn eich meddyliau wrth i fi gyhoeddi mai dyma fydde'r mater dros yr wythnosau nesaf. Fel arfer, pan mae pobl yn meddwl am orchmynion, neu reolau, cyfraith, wel, dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn ein cyffroi ni, ydy e. Fel arfer, mae'n rhywbeth sydd yn gallu bod yn eitha diflas. Wy'n meddwl yn yr ysgol yn aml, bydd y rai o thrawan yn rhoi cosb i'r plant, copio reolau neu reolau tân i mas, achos mae'n ddiflas, reolau a gorchmynion. Gall fod yn sych a diflas, a chaled a llym. Ond fe ddarllenes i ar ddechrau yr oedfa Psalm 119. Fel wedys i, dyma'r Psalm hiraf yn y Beibl, dyma'r benod hiraf yn y Beibl o bell ffordd, dros 100 o adnodau. Ac ym mhob un o'r adnodau hynny, mae yna sôn am y gyfraith, sôn am y ddeddf, sôn am y gorchmynion. Pob un o'r adnodau, dyllenwch chi pan ych chi'n cael y cyfle. A thema felly, thema'r Psalm yw y gyfraith, y gorchmynion. A'r ergyd y Psalm yw, mae dyma hyfrydwch yr awdur. Dyma sydd yn ei gyffroi Mae'n werthfawr iddo fe. Mae e'n canu. Ni wedi canu. Psalm yw hi. Mae e'n canu am y gyfraith. Ac i ni am fod yn debyg i'r psalmydd. Fe ganson ni'r wythnos diwetha. Mae'n well gen i gyfraith deunau na miloedd o arian ac air. Beth yw gwerth y gyfraith? Beth yw pwrpas ymarferol y gorchmynion i ni? Pa fydd sydd i ni wrth astudio y 10 gorchymyn? Gai gynnig 4 y reswm y bore yma. Fel cyflwyniad, cyn bod ni'n cyrraedd nhw yr wythnos nesaf, gobeithio. Y pen cyntaf felly, y reswm cyntaf, pan mynd ni'n mynd i edrych ar y gorchmynion gyda'n gilydd,
yw hyn. Mae'r gyfraith, y gorchmynion, yn dangos i ni ein pechod. Mae'r gorchmynion yn dangos i ni ein pechod. Paul yn dweud yn Rufeiniaid, pennod 3 ac adnod 20. Canis trwy'r ddeddf y mae adnabod pechod. Beth yw pechod? Pechod yw torri cyfraith Duw. Mae Ioan yn dweud fel hyn yn ei epistol cyntaf fe, pennod 3 ac adnod 4. Mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith yw pechod. Torri y gyfraith. Does dim syniad gan bobl yn gyffredinol, does dim syniad gan bobl y dyddiau yma o beth yw pechod. Ar y gorau, bydde pobl yn meddwl mai pechod yw wneud niwed i rywun arall. Ond pechod yn gyntaf, yn ôl y Beibl, yw rhywbeth i ni'n gwneud yn erbyn Duw. Pechod yw methu a chydymffurfio a chyfraith Duw. Ac os dyn ni ddim yn gwybod beth yw'r gyfraith, wel, byddwn ni ddim yn gwybod beth yw pechod. Bydd dim syniad gyda ni o beth sydd yn ddrwg. Enghraifft, cymrwch chi un o'r cyfreithiau, fe fyddwn ni'n edrych arno o gobeithio Sul. Wel, os nad yw pobl yn gwybod y gorchymyn ynglyn â'r Sul, bydd dim syniad gyda nhw bod nhw'n torri'r gyfraith a bod nhw'n neud drwg. Bydden nhw ddim yn edifarhau. Bydden nhw ddim yn euog, neu ddim yn teimlo euogrwydd. Roedd yna ddyn ôl yn y 19th ganrif o'r enw Henry Martin, falle chi wedi clywed amdano fe, roedd yn ddyn arbennig o glyfar. Roedd yn fyfyriwr yng Nghaergrawnt, yng Ngholeg Christ College, Cambridge, oedd yn fathemategydd, a fe gas e radd cyntaf o Gaergrawnt. Ar ôl graddio, fe benderfynodd fynd yn genhadwr, oedran Thomas, a mynd yn genhadwr i'r India. A phan aeth e i'r India, am y 9 mis cyntaf, y gyd pregethodd oedd y gyfraith. Just pregethu y gorchmynion. Dyma mae Duw yn disgwyl. Dyma mae Duw yn disgwyl. Dyma safon Duw. Nawr, falle fod hwnna yn eithafol, ond mae yna wers i ni yn hynny. Wy'n credu yn wedig y dyddiau yma. Dyw pobl ddim yn gweld eu pechod. Dydyn nhw ddim yn teimlo eu pechod. Falle ni yma bore yma. Falle dyn ni ddim yn teimlo ein pechod. Falle dyn ni ddim yn gweld bod yna bechod yno ni. Falle roedd yna gyfnod, falle blynyddoedd yn ôl, roedd ni yn fwy sensitif. Chi'n gwybod, ni'n gallu mynd, dyn ni ddim mor sensitif at y pethau hyn. A ni'n gallu dod, fel ni ddim yn gweld unrhyw bechod o gwbl. Ni ddim yn gweld drwg yno ni. Dim y poeni. Un o'r anghenion mawr wy'n credu sydd ar eglwys Iesu Grist yn y dyddiau yma yw pregethu sydd yn amlygu pechod. Pregethu sydd yn dinoethi bobl, sydd yn exposio, sydd yn dangos i bobl i drwg. Ydy mae'n amlysurus. Rwy'n neb yn hoffi hynny,
Ond dyna sydd yn angen reidio. Meddai Iesu Grist ar ei iach, nid oes angen meddyg. Yn y cleifio. Felly dros yr wythnos yn nesaf, un o'r pethau fi'n gobeithio wrth i ni fynd a phregethu ar y gorchmanion yw byddwn ni'n gweld ac yn teimlo ein pechod ni. A bydd hynny'n ein trwblu. Yn ail, mae'r gyfraith yn dangos ein pechod, mae'r gyfraith yn drech na ni. Mae'r gyfraith yn drech na ni. Os mae rhywbeth yn drech na chi, i chi byth yn gallu i feiddio, i chi byth yn gallu goncro fe, i chi byth yn gallu ei feistroli, ei giro fe. Mae wastad yn mynd i'ch gorchfygu chi. Mae'n drech na chi. Mae Paul eto yn dweud yn Rhufeiniaid 7 ac adnod 14. Canis ni a wyddom fod y ddeddf yn ysbrydol, eithir mae fi sydd gnawdol, wedi fy ngwerthu dan bechod. Nawr, yn ymateb cyntaf ni, os oes unrhyw ymwybyddiaeth yn ni o gwbl o bechod, o'r pwynt cyntaf, ein ymateb cyntaf ni wastad yw, wy'n mynd i gadw'r gyfraith. A falle ni drio, a ni'n cael goeth y da arni. Ond wedyn mae yna sioc mawr yn dod i ni. Dyn ni ddim yn gallu. Dyn ni ddim yn gallu cadw y gyfraith. Dyn ni ddim yn gallu cadw'r gorchmynion. Blant, dyn ni ddim yn gallu cadw'r gorchmynion. Does dim ots os ni'n ddidwyll. Does dim ots y faint dyn ni'n trio. Dyn ni ddim yn gallu cadw y gorchmynion hyn. A mwyaf fy ni'n deall ohonyn nhw, mwyaf fy ni'n ystyried nhw a gobeithio dawn ni hyn, mwyaf fy ni'n gweld pa mor amhosib yw e. Mwyaf byddwn ni'n gweld mae hyn tu hwnt i fi. Mae yna rhyw ddyfnder yma, chi'n gweld. Mae yna 10 orchymyn, 10 orchymyn. Ond maen nhw'n crynhoi y gyfraith. A mae yna ddyfnder yna, a mae yna ehangder yna hefyd. Cymrwch chi enghraifft na ladd. Wel, mae hwnna'n eitha cryno, na ladd. Ond mae'n golygu, fel cawn ni weld, mae'n golygu mwy na jyst peidiwch llofryddio. Mae'n golygu hynny, ydy. Ond fwy na hynny, fel cawn ni weld. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn esbonio hyn, yn y bregaeth ar y mynydd. Y fyddwn ni'n dod at hyn. A roedd yr Iddew o'n amser Iesu Grist wedi colli golwg ar hyn yn llwyr. Doedden nhw ddim yn gweld hyn. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyweirio hyn. A mae yna rai yn dod at y fe. Dynion digon didwyll, i ddewon da, oedd yn meddwl i bod nhw wedi cadw'r gyfraith. A beth mae Iesu Grist yn neud gyda'r dynion hyn, yw dangos iddyn nhw bod nhw ddim. Chi di methu, enghraifft y Samaria Tregarog, mae lot o bobl ddim yn deall hwnna. Ddim yn deall beth yw cyd-destun. Holl pwrpas Iesu Grist yn dweud y Samaria Tregarog yw dangos i'r dyn, o'i ti di byw fel hyn, o'i ti di byw fel y Samaria Tregarog, a bod y dyn yn dod i weld, o'i byth yn gallu byw fel yna. Yr un peth gyda'r dyn cyfoethog a ddath at Iesu Grist, ac roedd e'n meddwl bod e'n iawn, a mae Iesu Grist yn dweud mae un peth arall. Cer i gwerthu dy holl arian o'r ofed glodio, a mae'r dyn yn dweud allai ddim neud. A dyma'r pwynt, mae Iesu Grist yn dangos iddo fe pa mor eithafol, pa mor uchel, pa mor galed yw cadw y gyfraith. Mae'r gyfraith yn ysbrydol. Rydyn ni'n gnawdol. Yn drydydd, mae'r gyfraith yn ein dwyn at Grist.
Mae'r gyfraith i'n dwyn at Grist. Nawr, petai dim ond pwyntiau 1 a 2, mae'r gyfraith yn dangos ein pechod, mae'r gyfraith yn drech na ni, wel, fe fydde fy newyddion di iawn, fe fydde'n dywyll iawn arna ni, fe fydde'n anobeithiol arna ni y bore yma. Fe fydde'n neges greulon i ni. Ydy Duw am i ni anobeithio? Wel ydy, yn gwmws. Mae Duw am i ni anobeithio. Mae moyn i ni roi lan. Mae moyn i ni roi lan meddwl ein bod ni yn gallu cadw y gyfraith. Mae moyn i ni weld fod e'n sanctaidd a bod ni'n bechadurus. A allwn ni byth gael cymdeithas ag trwy gadw'r cyfraith. Allwn ni ddim y ffordd yna. Mae moyn i ni edrych am ffordd arall. A mae wedi trefnu ffordd arall i ni. Mae wedi trefnu rhywun arall ar ein cyfer ni. Paul unwaith eto, y tro mat y Galatiaid, yn dweud hyn. Mae e'n dweud y gyfraith oedd ein noter. Mae'n credu fan hyn, mae e'n dweud hyfforddwr. Ydy e? Galatiaid 3 ac adnod 25. 24. Felly'r by'r gyfraith Adam yn ni yn was i warchod troson hyd nes i Grist ddod. Mae Paul yn disgrifio y gyfraith fel gwas. Nawr yn y gwreiddiol, y gair Groeg, fel mae rhain ych chi'n gwybod, oedd paidagogos. Paidagogos. Gair da. Mae'r gyfraith yn paidagogos. Nawr, pwy oedd y paidagogos? Wel, yn amser Paul, yn amser y Rufeiniaid, gwas oedd y paidagogos. A'i swydd oedd edrych ar ôl y plant, yn wedi'i bechgyn, i gwarchod nhw, a'i harwau nhw at yr athro. Nid yr athro oedd y paidagogos. Dyna pam mae rhai cyfeithiadau falle yn anodd fan hyn. Oedd y paidagogos yn gwarchod y plentyn ac yn ei arwain nhw at yr athro. Mae'r un peth gyda ni y dyddiau yma. Yn dos yma rai rieni a plant bach a maen nhw'n mynd i'r gwaith yn gynnar iawn. Ac felly mae problem dyn nhw ynglyn â'r plant. So beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n gadael y plant mewn asiantaethau tebyg i building blocks lawr fan hyn. So mae rieni mynd yn gynnar iawn, ond maen nhw'n gadael y plant lawr yn building blocks gyda'r merched ifanc lawr myna. A'i swydd nhw yw edrych ar ôl y plant, rhoi brecwast iddyn nhw, a pan mae'r amser yn dod, maen nhw'n harwau nhw i'r ysgol. Maen nhw'n mynd yn wir bws efallai, neu i'r ysgol. A dyna beth mae Paul yn dweud fel hyn, fan hyn. Fod y gyfraith, y gorchmynion, fel gwas sydd yn mynd â ni at yr athro. Mynd â ni at Iesu Grist. Mae'n dwy ni at Grist. Mae'n dwy ni at fe achos fe yw'r unig un sy'n gallu'n hachub. Fe yw'r unig un gadwodd y ddeddf a'r gyfraith yn berffaith. Angobaith i wrth i ni fynd trwy y deg orchymyn yw byddwch chi'n gweld eich pechod. Byddwch chi'n gweld mae y tu hwnt i chi ar ben eich hun
i gadw'r gyfraith. Ac felly fydd yn eich arwain chi at rhywun arall sy'n gorffod eich achub, sef Iesu Grist. A bydd yn gwneud hynny o hyd ac o hyd, achos dyna'i swydd e, a'n harwain ni at Grist. A bydd hyn yn gwneud e, a bydd hyn yn digwydd bob tro. Arglwydd y llai ddim, arglwydd wedi methu. Mae angen un anau. Arglwydd wedi methu ar y gorchymyn yma hefyd. A wedi dim ond ar rif 1, ar rif 2. Mae angen rhywun anau. Diolch am Iesu Grist. Diolch i ti am dy fab sydd wedi cadw'r gyfraith dros dau. Yn olaf, yn bedwerydd ac yn olaf, mae'r gyfraith yn dangos ein pechod i ni. Mae'n drech na ni, mae'n dwy ni at Grist. Ond yn olaf, mae'r gyfraith yn darparu ffordd neu safon i ddilyn. Paul eto, Rhufeiniaid 8, adnod 4. Fel y cyflawnyd cyfiawnder y ddeddf ynom ni, yr rhai ydym yn rodio nid yn ôl y cnawd, eithir yn ôl yr ysbryd. Gallwn ni ddim cadw'r gyfraith ar ben ein hun. Gallwn ni ddim cadw'r deg gorchymyn. Gall y gorchmynion byth ein hachub. Ond, dyw hynny ddim yn golygu nad oes gan y Cristion ddim i wneud ar gyfraith. Bydde rai yn dweud hynny. Bydde rai Cristnogion yn dweud hynny. Gwrandewch arna i, bydde rai Cristnogion da yn dweud hynny. Nad oes gan y deg orchymyn dim i wneud ar Cristion. Mae'n ni'n dweud na. Dyw'r gyfraith ddim yn dod â ni i berthynas â Dyw. Dyw'r gyfraith ddim yn gallu'n hachub ni. Dyn ni ddim yn cael ein hachub trwy gadw y gorchmynion. Ni wedi dweud hynny, ni'n methu. Byddwn ni'n methu o hyd ac o hyd. Nid ysgol yw'r cyfreithiau i ni i gyrraedd lan i Dduw. Na. Nid ffordd, gwrandewch, nid ffordd neu foddion yw'r gyfraith i ni gael ein hachub, ond canlyniad, neu nod, neu ddiben, cael ein hachub. A dyma un o'r pethau fi am bwysleisio wrth i ni fynd trwy y gorchmynion gyda'n gilydd, ac yn arbennig heddi, ac gen i fwy ohono fe hyn o gobeithio. Mae'r gyfraith, mae'r gorchmynion hyn yn ganllaw i ni. Mae'n tad nefol, os ydyn ni'n Gristnogion, wedi rhoi i ni i ddilyn, fel ein bod ni'n byw yn hapus. Y gyfraith yw llaw lyfr Duw i ni, os ydyn ni'n Gristnogion, ar sut i fyw bywyd bendithiol, bodlon. Ond byddwch chi'n dweud, ti wedi dweud yn barod, mae'n amhosib. Mae'n amhosib i cadw nhw. Maen nhw'n drech na ni. Yn gwir, ond beth wedes i, oedd hyn ar ben ein hunain, allwn ni ddim i cadw. Ar ben ein hunain allwn ni ddim cadw'r gorchmynion. Ond ni ddim ar ben ein hunain os ni'n Gristnogion. Achos os ni'n Gristnogion, ni wedi cael ein aileni. Ac os ni wedi cael ein aileni, mae Duw gyda ni.
Mae'r ysbryd glân gyda ni. Dyna yw cael eich ail i ni. Chi'n cofio'r geiriau hyfryd yma yn yr Hebreaid? Dyma'r dadl, dyma'r ateb i'r Cristnogion sydd yn dweud. Fe fyddwch chi'n ffeindio nhw, fyddwch chi'n dod ar draws nhw, fes dim byd i wneud ar gyfraith â ni os ni'n Cristnogion. Wel, grandewch ar beth mae'r awdur at yr Hebreaid yn dweud. Hebrews 10, verse 50. Ac y mae'r ysbryd glân hefyd yn tystio wrth yr ysbryd glân, yr Hen Testament. Oherwydd wedi iddo ddweud, dyma'r cyfamod a wnaf a hwy yn y dyddiau hynny. Mae'n dyfynnu Jeremiah, medd yr arglwydd. Rof yng nghyfreithiau yn ei calon. Dyma beth yw ail enedigaeth. Dyma beth sy'n mynd i ddigwydd yn y cyfamod newydd. Pan ddaw Iesu Grist, pan ddaw yr ysbryd glân, byddai'n ysgrifennu y cyfreithiau. Nid ar gared, nid ar llechi, yn ei calon, in their hearts. Dyma beth yw ail enedigaeth. Mae Duw yn ysgrifennu'r cyfreithiau hyn, y deg o'r chymyn, yn ei calon, ac ysgrifenna fwy ar ei meddwl. Mae gan J.A. Packer eglureb da. Dyma'r eglureb. Mae'n cymharu'r Cristion a hen tren stêm. Mae angen dau beth ar tren stêm yn oes mwyn iddo fe weithio yn iawn. Mae angen stêm i ddechrau. Mae'n llosgi glwm ar stêm yn dod, mae angen stêm. Heb y stêm, does dim pŵer. Dyw'r tren ddim yn gallu symud. Y stêm sydd yn gyrru, yn rhoi'r egni. Nawr dyna'r ysbryd glân. Os nag yw'r ysbryd glân gyda ni, ddim yn Gristnogion, dyw'r nerth ddim gyda ni i gadw y gorchmynion. Ond mae angen ail beth, medd Packer, ar y tren, sef y cledrau, y traciau, y rails. Heb reini, dyw'r tren ddim yn gallu symud. A'r cledrau yw y gyfraith. Chi'n gweld? Cyfraith Duw. Mae'r ysbryd glân yn rhoi nerth i ni ac i ni mynd ar hyd y gyfraith. Mae angen y ddoi beth arna ni. Felly mae'r gorchmynion yn helpu ni. Chi'n gweld? Helpu ni. I'n bendithio ni. I wybod sut i fyw. Sut ni'n mynd mlaen yn y byd yma? Wel, ar hyd y cledrau, ar hyd y cyfreithiau yma, ar hyd y gorchmynion yma. Gai roi eglureb arall i chi. Thomas Watson y tro yma, lot cynt na J.A. Packer. Un o'r Puritaniaid, Thomas Watson. A mae'n disgrifio, mae'n esbonio fod na gariad ym mhob un o'r gorchmynion hyn i chi'n gweld. Mae'r gorchmynion yn dda i ni. Ein tad cariadus sydd yn rhoi nhw i ni. Fel bod ni'n byw yn hapus. Fel bod ni'n byw yn llwyddiannus. Dyma'r gorchmynion. Dyma mae moyn i ni gadw. A dyma'r eglureb sydd gan Thomas Watson. Mae'n dychmygu y brenin. A mae'r brenin yma'n gorchymyn i bobl yn ei deyrnas i fynd i chwarae neu gwaith mwyn gloddiau dan ddeiar. Mains mwyn cloddio dros dyfu. A mae'n waith caled. Mae'n waith caled mynd dan ddeiar a chloddio. Am air. Ond yma mae Thomas Watson yn dweud am y brenin yma. Mae'n dweud cewch chi gadw'r air. Mae'n gorchymyn i fynd i chwareli, i fwyn gloddio am air. Ond mae'n dweud cewch chi cadw'r air. Dyna mae Duw yn gwneud â ni. Ydy'r gorchmynion yn llym? Na, maen nhw'n llawn cariad. Maen nhw'n gwneud ni'n gyfoethog. Mae yna trysor ynddyn nhw, fel ni wedi canu gyda'n gilydd. O'i cadw, mae gwobr fawr. Dyma ddarpariaeth Duw felly, ar ein cyfer ni. Dyma'r llwybr, dyma'r cledrau, dyma'r rails, mae am i ni ddilyn trwy ein bywyd.
Dros yr wythnosau nesaf, fi'n gobeithio bydd y gorchmynion yn dangos i ni ein pechod. Dangos i ni bod nhw'n drech na ni a ben ni. All ni ddim. Fe welwn ni gobeithio bod ni wedi methu tro ar ôl tro. Gobeithio bydd hynny'n dwy ni at Iesu Grist, oherwydd fe'r unig un sy'n gallu'n achub ni. Ond gobeithio gwelwn ni hefyd, mae dyma darpariaeth grasol, Dionis, Dew ar ein cyfer ni. Bod nhw ddim yn llym, bod nhw ddim yn feichus, bod nhw ddim yn rhywbeth cas diflasu i ni, ond bod nhw'n rhywbeth i ni ymyfrydu yn ddyn nhw. Eu bod nhw'n drysor ac yn dod â heddwch a dedwyddwch i ni o fel yr ydwyf, yn caru dy gyfraith. Hi yw fy myfyrdod drwy'r dydd.